Атыраудағы темірді ыстықтай мырыштайтын кәсіпорын ішкі нарыққа алғашқы 100 тонна өнімін шығарды. Сапалы металл теңіз кенішіндегі зауыт құрылысына жөнелтілді, тағы 100 тонна тауар экспортқа дайын тұр. Бірегей зауыт мемлекеттің қолдауымен өткен жылы 5 миллиард теңгеге салынды, жоба нәтижесінде 300-дей адам еңбекпен қамтылған. Жылына 24 мың тонна металды ыстықтай мырыштаймыз. Сапасы өте жоғары. Бұйырса, бүткіл Қазақстан бойынша және шетелге де шығаруға, экспорттауға мүмкіндігіміз бар.